Нӕ дарддӕр ӕрмӕг та Мӕскуыйӕ у. Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Ирыстоны минӕварады Дзанайты Барис кадджын уавӕры хорзӕхджын кодта мӕскуыйаг студентты, бӕлвырддӕр та ӕстӕм ӕрвылазон универсиадӕйы призерты. Уӕлахиздзауы ном райсыныл ӕппӕт къӕпхӕнты дӕр архайдта Адыгейы республикӕты фӕсивӕдон минӕварад. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ систы фыццӕгтӕ. Дыккаг бынаты аккаг сси Плехановы номыл Уӕрӕсейаг экономикон университеты командӕ. Ӕртыккаг бынат бацахстой Национ иртасӕн университеты экономикӕйы уӕлдӕр скъола. Хӕрзиуджытӕ сын радта Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Алы командӕйӕн дӕр радтой кубок, диплом ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвар. Уымӕй уӕлдай ма Адыгейы минӕвӕрттӕ райстой Стыр театрмӕ экскурсимӕ сертификат. Плехановы номыл университет ацӕудзӕн боулингмӕ. Экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы студенттӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг квест. Уӕлахиздзаутӕн ма радтой сувениртӕ ирон национ символикӕимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ирыстонӕй рацӕугӕ мӕскуыйаг студентты хсӕн универсиадӕ арӕзт цӕуы алы аз дӕр, 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ архайынц алыхуызон спортивон ӕмӕ интеллектуалон ерысты. Сегодня были подведены итоги. Фӕсивӕдимӕ кусӕн нӕ сӕйраг нысантӕй иу у, абон скодтам хадзӕгтӕ универсиадӕйы куыстӕн. Уӕлахиздзаутӕ дзы систы нӕ ӕфсымӕрон республикӕ Адыгея командӕ. Уый ӕхсызгон у, республикӕты фӕсивӕд хӕларӕй ӕмгуыст кӕнынц, архайынц бирӕ мадзӕлттӕ. Фӕсивӕдимӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг бӕстонӕй кусын, уӕлдай ӕргом сӕм здахӕм, уыдон нӕ фидӕн сты.